Switi kon na ini na info programma disi fu na ministerie fu ini a versie pe info e kon na yu fa fu stem tapu na dei 25 mei de kondre. Tapu 25 mei wi e sorgu dati wi ala e hori den COVID trai san granlanti gi wi, sodati wi kan stem tapu wan switi fasi. Tapu na stembureau den o sorgu dati yu hori na wan nanga afu te go miti 2 meter afstand fu den tra sma san yu nanga den tnapu kande ini wan rij fu go stem. Wrokoman fu skowtu nanga tratra sma san de di kisi na primisi fu yepi luku dati ala sani waka bun, o sorgu dati yu tyai yusrefi na a leti fasi fosi yu go na ini na stemlokaal sobun na presi pe yu mus go stem. San o du, san o psa na dei dati, na dati yu anu, den o sorgu taki den ontsmetting, soleki fa un du en na ini den wiki san psa, nanga alcohol, hand sanitizer nanga tratra sani san wi kisi a okasi fu krin wi anu fosi wi go moro fara. Te yu o kloru, dan a de so dati yu finga o kloru nanga wan wattenstaafje den man kari en. Dus na pikin finga fu yu o kisi wan tra kloru fu na momenti dati di mus sori dati yu go stem. Na ini na stemhok yu e kisi wan redi potlood èn yu stembiljet, èn so yu kan gebroiki dati fu yusrefi fu go stem, noso poti yu sten gi wan sma san yu wani. Te yu kba, dan yu anu, yu e krin en baka, èn so yu e kmoto na ini na stemlokaal disi. Dan yu du yu plikti tapu na dei fu 25 mei 2020.